Можно я поближе сниму? Ух ты, какой тяжёлый-то. Он, оказывается, очень... Муухай хүндэ юм аа. 29 years old.